Алатай гьафтедин киш юкъуз, яни 10 лагьай февралдиз, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Оруджев ва са жерге жавабдар къуллугърин кьилер Агъа СтӀалрин хуьруьн юкьван школада хьана. Образованидин идарадихъ галаз таниш хьун, муниципальный райондин кьили ва галай юлдашри информатикадин ва лезги литературадин тарсуна иштирак авунилай башламишна. А двери, да, очень. У них выключили. Потому что я им тему диктую сейчас. Не у всех учебник есть, поэтому. Понятно, ну, я говорю, или хана компьютер, я говорю, классом была. Я могу, я говорю. Программа. Выполняется следующая строка. Так, следующая строка программы. Дальше пишите вы. Так, в качестве примера использования. В качестве примера использования инструкция выбора, который позволяет выполнить отметку за работу в зависимости от количества сделанных ошибок. Например, последняя тема, Эльмир, алгоритм. Что ты можешь сказать по теме алгоритм? Вообще, что такое алгоритм? Так, кто скажет, девочки, мальчики, что такое алгоритм у нас? Так, Ира. Это последовательность выполняемых команд. Так, то есть каких-то действий. Так, приведи мне пример алгоритма. Любой пример. Допустим, решение обычного примера. Так, так. Допустим, решение обычного примера. Мы же выполняем два действия. Сначала, допустим, если умножение, потом прибавление. То есть зависит от концепции построения какого-то алгоритма. Так, всё верно. Это остатки, так. Квез, балаяр, вири компьютерар квез ам жа ийизвани, компьютерар кӀвалах ийизвани? Компьютер ийизвани? Месела, куь столдихъ ацукь, куь столдихъ ацукь. Основной монитор, да. То есть они кар мониторингар хьанва, иниз амукьна чна. А так мы в основном на этих компьютерах решаем. Ну, квез компьютерар вири кӀвалера авайди, телефонар авайди, квез чизвай. КӀел, балаяр. Парта рикӀ ала. А, Харпа Межид Гьажиев уже, да, Харпа. Алатай тарс чаз Межид Гьажиева туш, алатай тарс виридалай рагар. Агьмедхан Абубакаров. Дагъустандин. Дагъустандин литература я. Али Буллукан Загьидади уьмуьрдикай, чна къе тикрар хъийизвай тир, деревер хъийизвай тир алатай тарс. Ихьтин писателар, шаирар чида квез Дагъустандин? Ни гададихъ гьар. СтӀал Сулейман, Етим Эмин, Къучфер Саид, СтӀал Саяд. Вири СтӀалвияр я, ман чизвач. Им вуж я? Вуж я, ни вуж я? Ни вуж я? Я. Шаир Мурадов ван кӀанда квез? Вуч кхьейди? Цукьун бала. СтӀал Сулейманан шиирар ни чида гила литература тарсуна? Пара. Ни лугьузва? Гьахьна. Девлетлу я чиновникар. Я стхаяр, пул авайдаз, начальник уртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз, кесибар алчах хьана хьи. Иеси кьей доброе утро, инсаф ая, вуна залум, кесибриз на кумир тӀунрун, халкьдиз вакай мах хьана хьи. И кьиляй кьилиз жедани, куь крар гьакӀ дуьз жедани, сагъ хьуй лугьун до свидания, им ма за саягъ хьана хьи. Гъуьрел тӀвар эцигна мука, НекӀедиз лугьуз молока, чукӀурмишиз кастрюлька, ихьтин къаб къажах хьана хьи. Къулавай цӀуз лугьуз агун, кӀиридиз лугьуз пагун, къенел хьайила яру пагун, тӀишерал къармах хьана хьи. Кар фагьумна Сулеймана, бязибур хьана дивана, кесибар амаз ксана, бязибур уях хьана хьи. Аферин, бала, молодец. Тарсара Нариман Шамсудиновича аялрин чирвилер ахтармишна, абурувай хабарар кьуна. Гуьгъуьнлай муниципальный райондин кьил школадин библиотекада хьана, муаллимрихъ ва технический работникрихъ галаз суьгьбетарна, абурун дерди-бала жузуна. Идахъ галаз сад хьиз Нариман Шамсудинович школадин столовыйда, актовый залда, теплицада хьана. Школадин сергьятар авай гьал, аваданламишунин ва чимивал гузвай система авай гьалар ахтармишна. Эхирдай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова школадин муаллимрихъ галаз танишвилерин нетижаяр кьуна. Мажибар квез январдин гана? Чирана чизва. Аванс январь, да? Гьикьван гана квез? Шумуд процент зарплата? 80% гана заз. Квез карточкадиз квез ам тахьайтӀа? Карточка. Вирибуру карточка? Вирибуру карточка. Понятно. Мад вуч дерди-бала ава квез? Мекьизва, Нариман Шамсудинович, мекьизва чи школада къанва, винивал абуру хтӀунна кӀвалахиз жезвач чалай. Начагъ жеда хтӀунайлани. Себеб вуч? Батарея тӀимил авай. ДакӀарар дегишарда чимивал жеда? Столовыйда чими хьана уже, информатика Столовый чими хьунин себеб анал пич эцигна. А информатика кабинетда относительно вот этого всего гьана чимизва, потому что гьана, да, на первом этаже авай кабинетдани кутунвайбур уже чими хьана. И абур батарея гьелбетда, ма физва са труба я. Мус авунва? И абур мус авунва отопление? Примерно са 10 йис. Шумуд йис я? Ва шумуд йис я, пичер амана дуьзвачир системаяр, пичер дуьз кьун хъувур. Пичер дуьзарна, и трубаяр, это школа уровень кутун хъувур, маса дегишар туш. Дегишар туш. Гьа школа хкудал гьа икӀ авайтӀа трубаяр. Бес са труба жеда, батарея авачиз. Ну, инал, месела, анал гъвечӀи са регистр авун, чӀехи пулар туш кьван кӀанзавайди, са дополнительно са алава, са труба винел тухвай жезвайди кьван. А, устӀарар вуж, квез колхоз вуж тир? Колхоз вуж тир? Жедай кӀвалах я? Жеда. Эцигна кӀанда тушни, йиса, месела, са класс, са класс ийиз, планни кутуна ийида. Ин вири кьвед лагьай гуьзгуьяр акъудна са-са гуьзгуьяр я мад. Гьа, месела, дакӀарар чна дегишарда, месела, чун хтара хьана чна ийизвай кӀвалахар. Квез акъудай гафар авани, мад авани, мажибар гъавурда кьуна, мекьивал гъавурда кьуна, мад вуч дерди-бала ава? ГьикӀ ава чи аялар, аялрин тербия гьикӀ я? Диде-бубайрихъ галаз куь алакъаяр гьикӀ ава? Классный руководителар авани са кьван? Вуж? Гьи классдин? Пятый класс. Вад лагьай классдин я? Вад лагьай классдин классный руководитель. ГьикӀ ава куь аялар? Квез са чӀехи заз. Ну, вот честно. Пятый классар тир, сифте атана, ну, кьван надежда, переходный там хьана, начальный классра, старший классриз. А гила нормально чкада гьатна, дуьздаказ ам ийизва, хъсанзава. Родителрихъ галаз гьамиша связьда авайди я, рахазвайди я, телефонар авайди виридаз. Куь классдиз, куь муаллимрилай гъейри, чи общественный тешкилатар ава, хуьруьн глава ава, хуьруьн вилик кьиле инсанар ава, маса классриз са, неинки куь класс, маса классриз атана, аялри вучзава, гьа кӀвалахар авани куь школада? Чна приглашать авурла ваъ лугьузва чеб къвезва. Са кӀвалах мад ава, Нариман Шамсудинович. Зун класс ава, ну, зак са тер гьа классда авач. Гьа кӀвалах четин. Са классный час я жезвайди, лап четин проблема я гьана. Вучиз лагьайтӀа за класс хьайидалай кьулухъ, заз гьахьтин ам я авайди. Сят гвач гьа классда. Куь филолог я кьван? Ну, филологриз за чидай гьалда четин за. Четин за филологриз. Генани чна лагьайтӀа, къведа сама рассмотреть вопрос. Ам дуьз туш, класс гана кьван. За тӀалабда школадин директордивай, вири школайрай директордивай килигун кӀвалахдиз. Эгер класс гузватӀа, классный руководителдиз аялар акуна кӀанда. Са класс гьар юкъуз акуна кӀанда, стаж тухвана кӀанда, тарсарилай къецяй абурукай тербиядин кӀвалах тухвана кӀанзавайди, бес классный руководитель хьайитӀа, Квез планар вири авайди я? Планар квез кьазвайди я? Планар ахтармишзавай кас маса ава? Румин ученица ахтармишзавайди я воспитательный планар. А Файза ученицади там полученные тематические гьар йикъан. Ну, и кӀвалахдиз фикир гана кӀанда, Мендир Гьажибулан, гъавурда кьуна. Зи фикирдалди лап важиблу я. Классный руководительдиз тарс гудай мумкинвал гана кӀанда. За чидайвалда рази яни квез? Гьам къайда я школада, за школада кӀвалахначтӀа, заз и кӀвалах чизва. Гьам эцигнавай месэла дуьз я, и йисуз тежез къведай йисалай директор, я районное управление образования, виринра ахтармишна жезмай кьван гьакӀ ая. Хорошо. Вучиз лагьайтӀа, квел машгъул ихьтин татугайвилер ава, ихьтин хъсанвилер ава, вуч авуна кӀанда, чи патай вуч куьмек кӀанзава. Чаз хьана оснащённость чи акьван хъсанзавач ман, потому что к нам поступили, чаз атанва, хьанва биология кабинет, география кабинет, начальный классрин кабинет. Ахпа авазва чаз пуд интерактивный доска ава, проекторный доска я. Гьабур ава, ахпа вот хьанатӀа чаз кӀанзава ма кабинет. Месела, русский язык кабинет чаз кӀанзава. Кабинет я русский язык. Чаз ава действующий кабинет. Вири малик чпин гъилералди авунвай кӀвалахар я ман. Кабинет хороший, вири кӀвалахар авазва, вири предусмотреть требования вири ава. Ахпа хьанатӀа вообще кабинет хьанатӀа кӀанзава. Ахпа хьанатӀа чаз мебель кӀанзава. Ремонт ийизва. Парты, стулья тухузва, сварщик потом тухузвайди стулар, гьадаз инал эверайди шаз. Ремонтар чна ийизва, но куьгьне хьанва ман, чпи, они отслужили своё. Гьахьтин я. А так чи открытый урокар тухузвайди я, расписаниедай кӀвалахзавайди я, внутришкольный контрольди квайди я, гьа вопросни чна эцигнавайди я. Зегьмет чӀугвазва чна. Мад квез лугьудай гаф авуртӀа, чидай гьалда, ахпа лугьуда. Давайте, Индира Гажибуллаевна, куь впечатление лагь. Коллектив хъсан ихьтин подготовленный, хъсан ери-бине авай коллектив я. Ибурувай чаз акурдалай са кьадардин гзаф кӀвалахар ийиз алакьдай коллектив я. Гьайиф хьи, гьа кӀвалахар гьабуру авунвач. За чиз, тербиядин месэлаяр ина чи къайдада тун лазим я, тербиядин рекьяйни ихьтин претензияр авазва и школадиз. Гьам гьакӀ муаллимризни ава, гьакӀ аялризни ава. Ну, а так иштирак ийизвайбур я гьар са конкурс хьайитӀани, гьар са открытый тарсариз, муькуь самый классный, классный дерсариз къвез иштирак ийизвай муаллимар я. Маса ахьтин завай наразивал лугьуз жедач, исятда завучдиз къалурай гьа татугайвилер абур срочным образом арадай акъудна кӀанда, гьам школадин михьивилиз килигна кӀанда, Феликс Абдурагаевич, квезни къалурна за а чкаяр. Гьахьтин им икӀ има за квез гила Кьулан-Хуьруьн школа чешне яз гъизвай туш, гьа сад хьтин типовой зданияр я ибур. Гьана гьихьтин къайда аватӀа килиг, гьана квез хушракай янавай са пӀипӀни аквадач. Квевай, за квез лугьуз кӀанзава, квевай жезвай кӀвалахар куьне ийизвач. Да, жезвайди квевай, садавай жез, валлагь, алахънийда чавай жедач лагьана, а квевай жезвайди, са кьадардин виняй жезвайди квевай. РикӀе гьахьтин дух туна, куь Агъа СтӀалдин дух квай, СтӀал Сулейман бубадин ватандин ксар я, квез маса къайдада, маса агъуз къайдада кӀвалахидай, гьакӀ кутуг тавур кӀвалах ийидай ихтияр квез авай туш. Непростительно. За квез ихьтин хъсан кӀвалахрин иесияр хьурай лагьана, гьахьтин пожеланияр ийиз кӀанзава. Жабраил Мирзоевич, куьнни муаллим хьанвайди, куьнни квез чара туш, вуч лугьуда? Ну, традиция школада авайди, 90-е йисара аттестация жедай вахтунда за са шумуд муаллимдизни ихтилат авурди. Рагьметлу Абдусалим муаллим директор тир вахтунда, и коридорда вири муаллимар ацукьна аттестация куьтягь хьайи вахтунда, гьахьтин мярекат тухвана, районда санани тухун тавур хьтин. Агъа СтӀалдал гьар са муаллим шаир я. Гьа и коллективда шаирар исятда амач. Амач, гьайиф хьи, амач. Гьайиф хьи, амач. ГьакӀ хьайила, жегьил, яш хьайиди, им мукьвара Насир муаллимдизни лагьайди за, гьам гьатна за ана Кьасумхуьрел СтӀал Сулейманан ктаб хканва, муаллимдихъ хкуд лугьуз. Ахпа гьахьтин традициярни артухарна кӀанзава, ихьтин мероприятияр районда тухузвай кьилиз аквазва школа. Хьана кӀанзавай сифте кьилера. Ахпа мукьвал алай школани, чи телевидение, газет, вири агакьзавайди иниз. Гьабуруз са аман тахьана, гьахьтин муаллимрал, Рагъиб муаллимдал, Насир муаллимдал, Абдуселим муаллимдал, вири и традицияр авай школа я, гьам вири тухвана кӀанзава. Гьадалай гъейри и методический кӀвалах, за чиз генани артух жедайди я, если гьа информационный кӀвалахар вири кабинетра хьайитӀа. И коллектив гатӀунна кӀвалах вилик куз. Кьве йисалай виниз за чиз хьана, директор чӀулай, директордин кӀвалахиз. И школадиз ва товарар гьахьай вахтунда вириз Артур Агаевич гьахьтин месэла аквазвач. Барара башламишна, атана ва жив убирать жедай кабинетдиз гьахьай вахтунда ам жедай. Гьелбетда, куь къведалдини ихьтин месэлаяр, ихьтин ремонт кӀвалахар гьахьтинбурни авай жеди, допустим, инал акунвай ихьтин ремонт кӀвалах вахтунда, амма даже и школа къене авун кӀандач гьахьтин устӀарди кӀвалах, грубая формада, покраска ийиз хьайитӀани, штукатурка ийиз хьайитӀани, побелка ийиз хьайитӀани, авун кӀанда рикӀ куз. Анал ани чна чун кухнядиз. Ана вучиз, 10-20 кило эмульсия тир кӀанзавайди алатай йисуз ягъиз. Последний вахтара за чиз кьуд-кьуд йисан къене аниз эмульсия акунвач, ихьтин хъсанзавач. Даже входдиз, школадиз, столовыйдиз фидалай вахтунда даже на, мумкин, даже тӀуьнизни ихьтин, ам жезвач, жуваз ихьтин кӀанивал жезвач. ГьакӀ има и оформление кабинетрин инал, допустим, авазва куьгьне килигайди стендар, ну, ихьтин оформление, яни классрин ихьтин дуьздаказ хьана кӀанда, куь гъилерал жезвай кӀвалахар авайди я, допустим, аквадай кабинетни вичин инвентарь ам гуз хьайитӀани, гьакӀ има гьа кӀвалахни авуна кӀанда. Персонал жегьил персонал я, хъсан коллектив я, пис туш. Ахпа и классдиз гьахьай вахтунда гьахьтин учительница ихьтин кӀанзда-кӀанз, заландаказ, ихьтин, может быть, мекьивиляй жеда. Ихьтин энергичный, рикӀ къене туна хьиз, тарс, чаз чизвайди къулшунар кӀелайди, ана школадини, рикӀ къене тун тухвана кӀанда. Гьа аяларни и къарагъарна, вердишарна кӀанда, икӀ рикӀяй ам тухуз. Ахпа мероприятияра, ну, Жаблагамирзоевича лагьана, активно хьана кӀанда коллектив школы, кьиле директор аваз. Ихьтин маса школайрилай пример къачу, гьакӀ има чна гуз маса школайрилай тарифар за квелай, ихьтин дуьз ам жезвач, куь са вахтундани фикирмир, гьакӀ има, къенин пакаман кӀвалах туш, постоянно хьана кӀанзавай кӀвалах я школада вири рекьера, муаллимрин иштираквални, аялрин иштираквални, ну, заз Нариман Штыж, чи телевидениеда, Сулейманан шиирар ам кӀелда, основной Агъа СтӀалрин аял кӀелзава, школадани авазва, месела, патахъай бегенмиш хьана гьар анда вахтунда обязательно Агъа СтӀалдин аялди кӀелзава, ученикди, ана СтӀалрин шиир кӀелзава. Ну, за чиз гьаман хъсан я. Ну, сад хьана, къуьн къуьне туна, ахпа инал, йикъара совещаниедал гьанал ихтилатар авуртӀа, амма, допустим, стимулирующая часть. Гзаф, амма, Феликс Артур Агаевич, гзаф школайра авазва кӀвалах, 3 сят гузва муаллимди, адаз добавится стимулирующая часть, доводится до минимальной зарплаты, 3-4000 адаз жезва. ГьакӀ месэлаяр килигна кӀанда, фикир гана кӀанда, стимулирующая часть гана кӀанда кӀвалахзавай муаллимриз, чпин зегьмет чӀугвазвай, результатар авай. Ну, эгер гьа муаллимди математика, русскийди хъсан кӀвалахзавай хьайитӀа, адаз хъсан ученикар жедай, выпускникар жедай, ЕГЭ-яр сдавать ийидай хъсан. ГьакӀ има зегьмет чӀугуна кӀанда. Гьам куь коллективдилай аслу я, гьа амани ущемлять тавуна хъсан кӀвалахзавай муаллимдиз гьамишанди реакция и гьадан гуьгъуьниз, куь абурни къейд авур. Директор, ну, лагьай вири месэлайрин патахъай объяснение це кван чаз. Действительно, ава ман ихьтин замечанияр, кӀвалахар авайди я. Гила основной гила столовый патахъай рахайтӀа, столовыйдиз чухсагъул чна дакӀарар кутунвайди я абур, пластик дакӀарар кутунва. Ахпа чимивиликай рахайтӀа, Нариман Шамсудинович, мад ими чун зукьведалди авай абур я, отопление, мад и са турба, мад чна гьа адаз огнедай атана эцигайди устӀарди, зурба устӀарри, сада чими жеда лагьай чаз запрещать авурди мад ада. Ахпа чна адаз эциг жедач инал, мад са турба лагьай ваъ лагьана, амма яд циркуляр фидач лагьана, третий этаждиз кьван. Чна добавить хъийида лагьана, алкьван за квез лугьун, жедач лагьана чаз, гьа чӀехи устӀарди атана, чна огнедай гъайиди. Огнедай гъана гуьгъуьниз. Ахпа гила чаз основной кӀанзавай куьне лагьай пластик дакӀарар хьанайтӀа, хотя бы къуза патал. Действительно, валлагь, чимивал жедай тир. чи мебель патахъай. Гила в основном амай замечанияр чна кьабулзава, абур чна арадал акъудда жезва. А так коллектив, хъсан коллектив, дружный. Ахьтин коллективда ама, атана заз лично ахьтин жалоба авай туш. Чна арадал акъудда. Зун инал тунин себеб, чи администрация работникарни гваз замечанияр жагъуриз, ина къекъвез туш, зун атанвайди квехъ галаз, югъ татар школа туш ман, зун са шумуд ратайди я. Заз гекъигиз кӀанзава, вуч дегишвилер хьанва алатай сеферда зун атайла исятда. Заз аквадай гьаларай ахьтин чӀехи дегишвилер аквазвач. Гьа авай бинедал, гьа авай къайдадал бинелу яз кӀвалах тухузва. Гила зун тарсарин еридикай зун рахадач, заз тарсарин ери заз акунвач, зун фенвач, зун фенвай кьве тарс тир. Ну, авай са гьалдиз килигайла школа санлай къачурла, гьа авай гьал я, дегишвилер авач. Гьавиляй и кӀвалахдал зун нарази я, лагьай гаф лагьайтӀа. Чун алатай сеферда атана инал ихтилатар авурди я, лагьайди хьи директордизни, са бязи, ну, школадин администрациядизни, ихьтин кӀвалахриз фикир це, ихьтин кӀвалахриз фикир це, ну, заз аквадай гьаларай ахьтин фикир ганвай кӀвалахар авач. Ахпа инал куьне эцигнавай месэлаяр абур чна контрольдихъ къачуда, чавай гьял жедай месэлаяр гьялда, инал алай кӀаник квай дишегьлийри, технический работникри чпин мажбур патахъай ийизва. Куьне мажбур патахъай, вири вун патал январдин ихьтин месэлаяр эцигнава, ну, куь дуьз галурда яхъ, декабрь, январь тӀимил кьван четин хьанва, и четинвилерай чун акъатин. Ахпа куь мажбур вахт-вахтунда икӀ лазим ятӀа къведа. Началай аслу туш, куьне чизва хьи, госстандарт республикада гузвайди квез мажбур хьун. Гьам вири квез вахт-вахтунда къведа, и кӀвалахдиз зун гъавурда ава. Ахпа инал эцигнавай маса месэлаяр, инал алай кабинетрин оснащённости, тӀабан, абур квез рази я, ну, жезвай кӀвалахар квевайни жезвайди я, инал алай литература тарсуниз фейила, чаз аквазва чи аялриз чи лезги вилик кьиле квай инсанар чизвач, шикил къалурайла. Дагъустандин литература, абур чизвач, и кӀвалахдиз. Ну, и месэлаяр гзаф ава, абур за квез лагьанва, квезни кьунва, за талгьайбурни квез чизва. Гьавиляй санал районный управление образованиядихъ галаз и кӀвалахдиз куьне дуьз фикир це, директордини дуьз фикир гана кӀан. Мебель патахъай чун исятда килигда, чавай вуч куьмек гуз жедатӀа, мебель чун тунва школа классра, партаяр гьар жуьре я, хайибур ава, ихьтинбур ава. Ну, гьа авай куьгьнедини михьивилелди ишлемишайтӀа жезвайди кьван, куь цӀийиди жедалди. Зун гъавурда ава, четин я чаз, вири агакьзавач, школаяр тӀимил туш. Има гила типовой школа я, зун гъавурда ава, чӀехи школайрикай я райондин. ГьикӀ ятӀани, гьа авайдан иесивал кьван авуна кӀанда. Са бязи кабинетриз фейила, ну, руг ала, семечкияр абур ава, пакетар ава. Ну, ихьтин кӀвалахни завхозди, директор школы куь эркек я, абуру фикир гана кӀанзава, Феликс муаллим. Ахпа, ну, инвентаризация месэлаяр заз акунва бес кьадар тухузвач. Ну, за квевай тӀалабда объяснение, гьинава куь генератор, гьинава куь амай абур месэлаяр. Вичин къайда авайди инвентаризация, за им са пуд сеферда лагьайди. И жигьетдай за нетижа кьада куь начальник управления образованиядиз, талукь яз, квезни директор. За куь письменное объяснение куьне зав агакьарда. И месэладин ва вири месэлайрин патахъай инал квез ганвай туьндуьгьар, чи патай квез лагьай замечанийрин патахъай. Ахпа чна нетижаяр кьада. Вуч лагьайтӀа холодильник инсанар гзаф кӀвалахзавач. Ну, вучна кӀанда, эцигна районное управление образования, мотор къачузвайтӀа, мотор къачуна кӀанда. Вучна кӀанзаватӀа, бес и кӀвалахар ава, гьялна кӀандач, четин месэла туш кьван. Ахпа зам по общественной безопасности. Куь кӀвалах са камерайриз килигир туш, квез чӀехи кӀвалахар авайди. Исятда школаяр вири по АТК, вири месэлайрин патахъай ахтармишдайди. Килиг, квез замечанияр къведайвал ийимир. Гьардаз вичин регламент хьана кӀанзавайди, гьар са работникдин школадин. Гьар вуч хьана кӀанзаватӀа, план хьана кӀанзавайди. Куь атайла инал руководитель районди, куьне къалурна кӀанзавайди, им зи план я, и кӀвалахар за авунва, и кӀвалахар завай алакьна, и кӀвалахар завай алакьзавач, ихьтин себеб аваз. За тӀалабда квевай икӀ вердишарун куь работникарни, директорни, амай кӀвалахарни индиргажмалай. Зун амай месэлайрикай рахадач, тербиядин месэлайриз куьне тӀатӀен фикир гана кӀанда, квез аквазва хьи, СтӀалрин хуьр, чи хуьр михьиз алатай йисара буьнябур хьанва, музейдин цӀай янава, офицеррал гъил хкажнава, абур телеф хьанва. Инлай буьнябур жедай кӀвалах я СтӀалрин. Гьавиляй тербиядин месэлайриз, школади, завучри, и общественный организацийри, тешкилатри артух фикир гана кӀанда. Чна вучиз инал Сулейман бубадин флешмобар ийизвайди? Гьам чна жаваб я абуруз гузвай, гьахьтин вагьшийриз гузвай жаваб я. Эхь, чаз Сулейман буба чизва, эхь, чна Сулейман бубадиз гьуьрметзава, эхь, чна адан гьуьндуьр, гьадаз гьуьрметзава, адан руьгьдиз гьуьрметзава. ГьакӀни ийизвайди. Неинки аялри, гьакӀ чи муаллимрини тухвана кӀанзавай месэла я. Гьикьван куь бейкеф хьайитӀани, гьикьван куьне ам авуртӀани, ам чна тухудай. Залай гатӀунна вирибур. ГьакӀни и СтӀалрин жемят куь мадни санал хьана кӀанда, гьуьрмет артух хьана кӀанда, школадилай аслу я. АтӀа совет девир чкӀайдалай кьулухъ, гьа девирдин аялри ийизвай, авунвай кӀвалахар, вучиз лагьайтӀа тербиядин кӀвалах тухванвачир и современной Россиядин сифтегьвилера. 90 йиса, 92, 93, 94, 95, 96 лагьай йисарин аялар и чӀуру рекьерив квайбур. Чи везифа авай аялар хуьн, авай акьалтзавай несилдиз артух фикир гун, гьабур дуьз рекье тун, гьабурукай дуьз инсанар авун. Месела, заз аквазва ман чи школайрин мярекатра иштиракзава, анра иштиракзава. Са жаваб гудайла, кьван зайифдиз жаваб гуда рушари, иллаки чи эркекри, вилера цӀай жедач, чизвай кӀвалах дуьз регъуь жеда, са шиир кӀелиз регъуь жеда, жуван хайи чӀалал рахаз регъуь жеда. И кӀвалахар акъудун школайрилай аслу я. Зи тӀалабун я лап ихьтин, зи тӀалабун я вири школайриз ва квезни, дирекциядиз, и кӀвалахдиз артух фикир гун, чи аялар са мукьва викӀегьдиз вердишарун. Вучиз лагьайтӀа алай девирда акьалтзавай жегьил, ам са мукьва викӀегьдиз хьана кӀанда, ада вичин лугьудай-талгьудай, вичин ацукьунрин, къарагъунрин месэлайриз артух фикир гана кӀанда. Вуч, чи обществодин, махлукьатдин иеси тирди, вичиз вичин фикир авайди, вичикай вичин иесивал ийиз жезвайди чӀехи классра гьахьтин къайдада вердишарна кӀанда чи аялар. Заз аквазва гьакӀ, вач са ишкол туш, виринра гьакӀ ава. Са мярекат хьайила шадвал ийидач, са шиир кӀелдач, са кьуьл ийидач, са вичиз чидайди лугьудач, ацукьда чизвайдини лугьудач, регъуьвал жеда. Вучиз регъуьвал жезвай? Амма месэлаярни ибур гила куь районное управление образования начальникдик чна эцигна, Гирга Жабулаевнади, чаз аквазва, хъсан мярекатар жезва школайра, авазва, гьабур телевидениедай раижзава, хъсан муаллимри тарсарни къалурзава. Аферин, баркалла къведай чаз муаллимар, чаз адетар муаллимвилин авайди, и школадани авайди. Гьабур хуьн чаз кӀанзавайди, гьабур раиж авун, гьабур вилик кутун кӀанзавайди, гьа муаллимри хуьн кутун кӀанзавайди, гьавиляй инал стимулирование патахъайни зун рази я. Садра кьабулзава куьне стимулирование ийизва адаз, гьикӀ лугьудатӀа. Гьам та йисан эхирдал физва, вижа къведач. Месела, и вацра, кьве вацра къене муаллимди и кӀвалахда, къведай вацра ада кӀвалахдиз ягъи. ГьакӀни куьне коллективди кьабулна кӀанзавай ахьтин икьрар я, къарар я куьне кьабулна кӀанзавай. Стимулирование чна гуда, месела, са четвертьда, я тахьайтӀа и вацра, ама гьар вацра, я тахьайтӀа йиса кьведра, чна и комиссиядалди эцигзава. Не и вахтунда и муаллимди ихьтин агалкьунар хьанва, къведайдаз хьанач, гьакӀни стимулирование тӀимилар. Зун гъавурда ава, муаллимар артух хьанва, аялрин кьадар тӀимил хьанва. Мажибарни тӀимил жезва, вучиз лагьайтӀа ставкаяр гвач, гьавиляй квез инал классный руководительдиз, амни гвачирди, вичин классни гвачирди. И кӀвалахни жезмай кьван арадай акъудна кӀанда. Ам дуьз туш, классный руководитель ятӀа, гьа классда тарсар гудайвал гьахьтин къайда тешкилна кӀанда. Квез сагърай, чухсагъул квез виридаз, куьне чӀугвазвай зегьмет гьалал хьуй, куь чи аялрин, ам я, умуд я, куь чи умуд я, муаллимар вири. Чна квез гьуьрмет ийизвайди квез чир хьухь. Чавай вири кӀвалахар алакьдаз тавур тийиз хьайитӀани, но чи муаллимри чна гьуьрметзавайди. Куьне хъсан мярекатар тухузва. Куьне чаз ихьтин чак руьгь кутазва. Чак руьгь кутазва, квез рикӀивай кӀанзава. Тухузвай мярекатри чак руьгь кутазва. Чи аялри, чи аялрин чирвилери, чи аялри къазанмишзавай агалкьунри, чи муаллимрин иштираквили, чи муаллимрин викӀегьвили, чи муаллимри чизвай чирвилери. Санлай къачурла. Ну, ихьтин зайиф муаллимриз, алакь тийизвай, агакь тийизвай муаллимар, куьне хъсан муаллимри, гьабур къуьн кутуна, дирекцияди, завучди, управление образованиеди, гьабурукайни хъсан муаллимар авуна кӀанда. Гьам чи тӀалабун я, гьам чи умудни я. Санлай къачурла квез виридаз чухсагъул, санлай къачурла зун рази я, ну и авай татугайвилер арадай акъудна кӀанда. Сагърай, агалкьунар.